Þetta er hótelin sem ég á. South Africa. Það mjög glæsilegt. Að fara í spa á eftir. Það lappa þessa átt eða? Þetta fallegt. Svona inngangur. Ég lappa inn, svona. Svona inngangurinn. Og rosalega flott. Svona lappa maður inn. Hérna við með svona gullkort. Við verðum búin að vera svo ofta á þessu Sheraton og Hilton og eitthvað svona skemmtilegu svona bíl. Hvað er það? Ætti kannski að taka mynda mér af hann. Veitir hvað stendur það? Eitthvað klippið væn. Þetta var eitthvað fyrir svona fólk, þú veist, sem átti bátt. Nei, heyrðu, má ég kannski ekki? Heyrðu, það hætti að brotna bara. Jesús, ég er svo þungur. Jesús, minn almáttur. Úps. Kom svona smá fram. Hello. Svona þetta. Innanverði. Hello. Þetta svona þetta. Æ, þetta svo mikið snobb fyrir hérna gólfara. Og svona, ég ætla að prófa þetta gólf, menn kann það ekki. Þurftur hættur að fá eitthvað kúli bara í hausinn. Það er ég lætið að duga. Bye bye.